Iang okei pwehli pohn mwoalen wahu en erekiso ko en Pohnpei, wauneki Isonahnken ko, Likend ko, Nahnalek ko, Nahnkeniei ko. Wahu tohrohr ong sapwellimatail Kepina, Keriaun Kepina, Speaker en Legislature, Sounkopwung Lapalap, lapalap akan nan palien tiahk, mwomwohdiso, government oh tohn Pohnpei unsek, patohwan luke kupwuren koaros ong nan sapwellimatail rongen rahnwet. Ngehi Serlin Nicholas me pahn patohwan kalelehki kupwur akan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Iet oaralapen sapwellimatail rohng kan. Iei kawaupen kopin salehdala the late Honorable Pethuel Henry. Keriau, wehin FSM pahn iang ale wini en apwalih soumwahu COVID-19, oh kesiluh sapwellimatail iren masanleng en Pohnpei. Rohng sang Kolonia, wehin Pohnpei. Government en Pohnpei State patohwan patohng government en FSM oh patohwan wia kasarawi en kawauwih kopin salehdala the late Honorable Pethuel Henry, a founding father of the nation, ni Tisempe 21, 2020 nan wasahn wia lamalam en Congress, Chamber en Congress me patoh Palikir, wehin Pohnpei. The late Honorable Pethuel Henry patohwan ipwidi ni Mahs 3, 1934 pohn deke Mwoakilloa, oh patohwan kopin salehdalahr ni Tisempe 16, 2020. The late Honorable Pethuel Henry patohwan tepda doadoahk oh iang sawasawas ong government en Pohnpei oh FSM nan mwein Trust Territory of the Pacific Island, patohwan iang wia Congress en FSM sang nan pahr 1964 lel nan pahr 1979, oh patohwan wia tepin Speaker en Congress en FSM. Mwurin mwo e patohwan wia pwukoahn Postmaster General sang nan pahr 1988 lel nan pahr 2007. Patohwan wia sawas tohto kei ong government en Pohnpei State, oh pil iang wia pwukoahn President ong palien Senior Citizen en Pohnpei, tungoalenki pwukoa laud nan mwomwohdiso en UCCP ni ah patohwan wia Senior Pastor ong mwomwohdiso en Kopinle, patohwan iang apwahpwalih ohpis en mwomwohdiso en UCCP nan wehin Pohnpei. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet pahn sang Palikir, wehin Pohnpei, sang luwehwepene. Keriau en sapwellimatail rongen rahnwet pahn sang Palikir, wehin Pohnpei. Sang luwehwepene oh ehupene me mieier nanpwungen FSM oh United States me mier pahn Compact of Free Association, me patohwan rong wiawi de amend, FSM pahn ale tepin shipment en vaccine de wini en COVID-19 ni imwin sounpwong en Tisempe 2020. Wehwepene wet patohwan wiawihda nanpwungen sapwellimatail President en FSM, His Excellency David W. Panuelo, oh Her Excellency Carmen T. Cantor, Ambassador en wehin US nan wehin FSM. Nin duwen dahme sansal me tuhpene wet patohwan tepda ni government en wehin United States, a patohwan wia tungoal kaping kalahngan ong President en FSM oh irail mehn FSM kan, pwehki wehin FSM a sohte iang sapwellimankihdi de tungoalenkihdi kahpwal en kopin salehd de soumwahu COVID-19 leledo rahnwet. Sang ni President a patohwan wia koasoandi kei me apwal ahpw inenen sawas mwahu ong tohn wehin FSM ong darepen soumwahu COVID-19. Nan tuhpene wet e pil kasalehda me mie wini riau me dierekdahr oh wini de vaccine pwukat government en US me patohwan apwalih. Aden wini de vaccine kan iei ehu Pfizer oh ehu iei Moderna. Wini me adaneki Pfizer vaccine anahn en mihmi nan wasa me lomwlomwur kehlail, oh wini me adaneki Moderna vaccine kak iangodo sohp oh mi nan wasa me lomwlomwur me kin kak apwahpwalih ice cream ape pwehn dehr ohla. Pwehki sang ni kahrepe wet, FSM government koasoanedier me re pahn patohwan ale Moderna vaccine me US pahn sawaskihdo. President kasalehda nan tuhpene wet me pwehki sang ni kahpwal en infrastructure, FSM pahn doadoahngki Moderna vaccine. Vaccine riau wet koaros mwahu oh kak doadoahk. Mendahte wini pwukat ah dierekehr oh kak sawas, ahpw kangoangpen social distancing mihmi ie. Mendahte wini pwukat ah dierekehr oh kak sawas, ahpw kangoangpen social distancing pil mie, pwehki wini pwukat kaidehn leht manaman kei pwehn kak pehte koaros mwahula. FSM government pil pekipekihte wehi pokon en idawehn wiepen silasil kan me mie me duwehte omwiomw, doadoahngki mask oh social distancing. Nan tuhpene koaros me wiawi nanpwungen President en FSM oh US government, FSM asoier oh pil kasikasikehr me re pahn ale Moderna vaccine me pahn iang itar ong koaros. Duwehte state laud teikan arail pahn ale arail tungoal wini de vaccine. Wehin FSM pahn patohwan kasikasik me re pahn patohwan ale doses 9,800 Moderna vaccine ni tepin nein pesengen wini wet ah pahn wiawi, oh 1,600 doses pahn peidi ni Krismas en pahr 2020 wet me pahn itar ong aramas 800. Irail akan me pahn ale wini wet pahn ale dose riau oh pahn kakohte en sipala rahn 28, re pahn ale wini wet. Kohlongodohn koadoakepen wini wet pahn wiawi. Uwen wini kan me pahn kohlongodo pahn depend ong wasa me wiahda wini wet, ahpw ni ahnsowohte FSM kasikasik me re pahn ale uwen me pahn itar ong koaros tohn wehin FSM. Irail akan me pahn first priority me iei frontline workers me iangahki irail akan me wia tohndoadoahk en palien roson mwahu, palien polis, oh irail akan me sinsile border en FSM. Mwurin pwihn wet irail akan me pahn ale iei irail akan me mahlahr oh me kohwa soumwahu kan. Irail akan me wia frontline workers nan FSM lel aramas 2,700. Irail akan me liseian oh me mi pahnangin sounpar 18, saikinte koasoandi ansou me re pahn kak iang ale vaccine wet, pwehki sang ni arail sohte nohn keper ong soumwahu wet. Nan tuhpene wet FSM pil peki vaccine de wini pwukat en inendo sang US oh sang ni ngoang en doadoahk wet apwalihda soangen doaropwe kei pahn audauda sang FSM, government, US government oh state kan nan FSM wet. Oh kaimwiseklahn sapwellimatail rongen rahnwet iei iren me sanlengen wehin Pohnpei. Uh ngalangal pahn mihmi ni piht 2.7 kuloak 9 minit 32 daulih nimenseng. Uh lel pahn mihmi ni piht 2.5 kuloak 1 minit 15 daulih mwurin souwas. Oh ehu uh ngalangal pahn mihmi ni piht 3.2 kuloak 7 minit 45 daulih nihpwong. Rahnwet ahng pahn mihmi nanpwungen palimese oh paliepeng ni knot 15 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 7 lel 9 pahn depwekin Iangahki mwarmwarahken kete oh pahn kak wia ngilen nansapwe ni soutik lel rahn kaunop ahng pahn mihmi nan pwungen paliepeng oh palimese ni knot 15 lel 20. Ilok likin paina pahn mihmi ni piht 8 lel 10, pahn depwekin oh pahn kak wia ngilen nansapwe. Uwen lomwlomw ren aio mihmi ni degree 87, uwen lomwlomw ren rahnwet mihmi ni degree 80. Uwen sosohng en keteu me mweredi nan irair en awa 24 mihmi ni inches 0.07. Uwen sosohng en keteu me mweredi nan sounpwong wet mihmi ni inches 15.65. Pohnpei pahn rasehng ketipin kuloak 6 minit 17 ni soutik oh pahn pwurehng salong ketipin kuloak 6 minit 33 ni menseng en lakapw. Maing ko, iei metakan audepen sapwellimatail rongen rahnwet. Kalahngan en kupwuren koaros oh kaselehlie.